Swastiastu. Majeng ring semeton puniki, para istri maka sareng sami, taler Jero Mangku, Ida Ratu Tuan, sané sampun sida ngrauhang puniki, mangkin uningayang titiang puniki. Niki keponakan dados anak daripada Nabi Saleh, Ketut Sudiantara sareng Ni Luh Ari Mantiri, Mantari, sah alaki rabi. Sampun sah alaki rabi, nah ring galahné becik mangkin puniki, Wak sareng Komang Bayu, Komang Wahyu, sareng Putu Nisa, karena sampun sah alaki rabi, jani sing dadi kén, artinya ampun nincap saking Brahmacari ke Grehasta Asrama. Jadi tanggung jawab ada dadua, tanggung jawab niskala patuh masih. Wénten ring sanggah kita merajan Balér ring Singakerta kénten. Wénten merajan saking Dirnon. Sapunika taler ring sekala wénten orang tua ring Singakerta, wénten orang tua di Renon. Bapak dan Ibu, taler Putu Nisa, taler punika. Di samping itu, jani menék-menékan, taler melajahan awak. Yén Putu Nisa pidan maadat di Désa Singakerta, mangkin maadat di Désa Adat Renon. Patut itu masih panguning masih atau titi ngamargiang adat itu. Jadi ngawit jani, nah, mudah-mudahan Ida Sang Hyang Widhi Wasa sida selamat ngamargi antar. Selamat. mapituturan ring keponakan titiang makasareng kalih. Betul, Dek. Untuk mangkin kan terakhir niki kan tadi kan untuk menghormat orang tua. Wah. Ya, niki usul yang baik, taler mangdane orang tua, nunas restu ring orang tua, sungkem ring orang tua. Terus. Terakhir ya, tolong. Terus Muslim tuh kene. Poin nih Bapak, dan Ibu nunas iwang, yen wenten kaiwangan nunas restu. Mangda ngamargiang ring griasa asrama puniki. Mas rezeki niki. Iya, Mas. Nak kene ya. Nggih. Tuh malu. Nggih, ampun uling. Dados. Nggih, nah, ampun. Nggih. Dados. Ikhlaskan. Nah. Nggih. Nah. Nggih, nggih. Kalau mau foto bersama dulu. Nggih, tuh. Mang, Mang. Satu, dua, tiga. Utawi ida utara-utari sane mlingga-mlinggih ring priangan niki. Jadi, kapertama, atur uning titiang ring semeton makasareng sami, nah, riantukan prasida meluangkan waktu nyaksiang puniki pakalang-kalang keponakan titiang puniki sampun prasida margi antar labda karya. Sane nomor kalih, atur uning titiang riantukan natab malih jebos niki Ida Betanda kantun muput ring Panantik Banjar Pande, kenten Banjar Pande. Nah, menawi galah jam 11, jam 12 nika menawi prasida, wau prasida puput. Nah, mangkin ring semeton makasareng sami, iring titiang napi wastane nyita rasa. Napi ja sida antuk puniki, ngiring nyita rasa sareng-sareng. Sapunika pakeling atur titiang, titiang matur suksma ring semeton makasareng sami sampun prasida meluangkan waktu nyaksiang puniki pakalang-kalang keponakan titiang sampun sida margi antar labda karya. Dun, dun, dun. Kadang atur uning kan raga bunga apa yati di sana, atur uningan raga harus sembahyang, masuk anggota baru, ya, langsung memani puan, andro no kayak telepon ini, langsung udah kadang. Masuk panak. Wih, lumayan tuh, 20 tahun aja masuk. Tidak kena. Balik mau pas dulu, yang dulu sih, Mas, dulu. Akhirnya dia lengkap masuk.